Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ali Akbar Senjani dan nama kawan saya Muhammad Imran bin Nur Azmi. Kami akan membentangkan bagaimana toleransi dalam berdakwah pada kursus dan kod PPDK 3103 Al-Ikhtilaf dan Wasatiyah Dakwah pada set 2 semester 1 sesi 2023-2024 dengan nama pensyarah Dr. Muhammad Zulkifli bin Abdul Ghani. Pada bagian pengenalan, dakwah adalah usaha menyampaikan ajaran agama kepada orang lain, manakala toleransi adalah sikap saling menghormati, menerima, dan menghormati kepelbagaian budaya dan perbedaan ekspresi. Dalam konteks dakwah, toleransi beragama adalah penting karena ia dapat membina keharmonian dan keamanan dalam bermasyarakat. Secara praktiknya, dakwah yang sentiasa menerapkan prinsip toleransi dapat menarik minat mad'u terhadap Islam, manakala kegiatan tidak bertoleransi yang dilakukan oleh pertumbuhan massa semakin mengasingkan aktivitas dakwah daripada perhatian umum. Oleh itu, dakwah yang dijalankan mestilah berlandaskan rahmatan lil alamin dan merujuk kepada surat Al-Kafirun sebagai landasan pengajaran dan sebagai inspirasi toleransi dalam kehidupan sesama manusia. Berkaitan dengan toleransi, dakwah juga perlu mengutamakan dakwah yang bertolak ansur dan berhikmah agar Islam dapat diterima dalam kalangan masyarakat yang pelbagai. Dalam pengertian ini, dakwah dan toleransi nampaknya perlu dipilih sebagai satu dan mengorbankan yang lain. Namun demi dakwah bertolak ansur adalah dilarang. Cuma toleransi antara penganut agama berdakwah, justru dakwah dan tolak ansur hendaklah dilaksanakan secara seimbang dan saling menyokong antara satu sama lain. Dalam kertas kerja ini, kami akan meneroka peranan penting toleransi dalam konteks dakwah. Kami akan merenung bagaimana toleransi boleh menjadi asas yang kukuh dalam menyebarkan message agama dan membina persefahaman yang lebih mendalam antara pelbagai golongan dalam masyarakat. Melalui perbincangan ini, kami akan meneroka bagaimana dakwah berasaskan toleransi dapat membantu mengatasi ketegangan, konflik, dan stereotip yang mungkin timbul dalam masyarakat yang pelbagai ini. Kami akan menggariskan konsep asas toleransi dalam berdakwah dan coba mengenal pasti strategi konkret yang boleh digunakan oleh aktivis dakwah, pemimpin agama, dan masyarakat dalam mempromosikan toleransi sebagai sebahagian daripada usaha dakwah mereka. Justru, kertas kerja ini bertujuan memberikan gambaran yang mendalam tentang bagaimana prinsip toleransi dapat memperkaya dan mendalami amalan berdakwah, mewujudkan masyarakat yang lebih inklusif dan menggalakkan keamanan dan keharmonian dalam kalangan individu dan kumpulan agama. Isu yang berlaku dalam konteks toleransi dalam berdakwah terdapat beberapa perkara yang perlu diberi perhatiannya. Antaranya yaitu pertama, kontroversi dalam pengertian toleransi dan kritikan terhadap prinsip toleransi baik dari kalangan liberal maupun konservatif. Yang kedua, amalan agama yang menyalahgunakan arti toleransi demi kepentingan organisasi. Yang ketiga, toleransi dakwah yang berbagai dalam kalangan organisasi massa Islam di Malaysia. Yang keempat, kegiatan tidak bertoleransi yang dilakukan oleh pertumbuhan massa semakin mengasingkan aktivitas dakwah dari perhatian umum. Yang kelima, terakhir, dakwah yang tidak mementingkan toleransi beragama boleh bertukar menjadi medan saling menghina atau berkonfrontasi idea. Dalam konteks toleransi antar agama, Islam mempunyai konsep yang jelas, yaitu tiada paksaan dan dalam beragama dan setiap orang bebas memilih agama masing-masing. Oleh itu, dakwah yang dijalankan mestilah berlandaskan rahmatan lil alamin, merujuk kepada surah Al-Kafirun sebagai landasan asas dakwah dan sebagai inspirasi toleransi dalam kehidupan sesama manusia. Selain itu, dakwah juga perlu memberikan sumbangan positif terhadap masyarakat di Malaysia dengan menanamkan sikap toleransi dalam kalangan masyarakat beragama. Berkaitan dengan toleransi, dakwah juga perlu mengutamakan dakwah yang bertolak ansur dan berhikmah agar Islam dapat diterima dalam kalangan masyarakat berbagai ini. Dalam hal ini, dakwah dan toleransi nampaknya perlu dipilih sebagai satu dan pengorbanan yang lain. Namun demi dakwah toleransi dilarang, cuma toleransi antara penganut agama berdakwah. Justru, dakwah dan tolak ansur hendaklah dilaksanakan secara seimbang dan saling menyokong antara satu sama lain. Sekarang kita masuk ke dalam pengertian. Toleransi ialah sikap menghormati dan menerima kepelbagaian budaya serta perbedaan ekspresi. Dalam konteks beragama, toleransi berarti menghormati dan membenarkan penganut agama menjalankan ibadah sesuai ajaran agama masing-masing tanpa diskriminasi. Dalam dakwah, toleransi berarti menampilkan Islam sebagai ajaran damai dan menghormati pegangan agama lain melalui media dan tindakan keagamaan. Sikap toleransi dalam kehidupan beragama
dapat direalisasikan dengan adanya kebebasan masyarakat untuk menganut agama sesuai pegangan mereka. Toleransi antara komuniti agama menjaga kebebasan beragama setiap individu. Kebebasan dan toleransi adalah penting dan saling melengkapi. Dalam berdakwah, toleransi diwujudkan dengan menghormati pegangan agama orang lain dan tidak memaksakan pandangan pribadi kepada mereka. Dakwah dan toleransi beragama tidak bertentangan, melainkan saling melengkapi. Bagi membina sikap toleransi dalam berdakwah, beberapa perkara yang boleh dilakukan antaranya ialah: 1. Menunjukkan sikap saling menghormati dan menghormati kepercayaan agama orang lain. 2. Jangan memaksakan pandangan atau kepercayaan pribadi kepada orang lain. 3. Mempersembahkan Islam sebagai ajaran yang aman dan menghormati pegangan agama selain Islam. 4. Membina kebebasan beragama yang boleh dilindungi dengan sewajarnya untuk setiap individu. Dengan membina toleransi dalam berdakwah, diharapkan dapat diwujudkan masyarakat harmoni yang menghormati perbedaan agama. Faktor mengapa isi berlaku dalam praktik keagamaan, toleransi adalah unsur penting untuk mencapai masyarakat yang aman dan damai. Walaupun begitu, terdapat kes penyalahgunaan toleransi dalam dakwah untuk kepentingan organisasi. Oleh itu, dakwah perlu dijalankan dengan kasih sayang dan toleransi terhadap pandangan yang berbeda. Kesadaran terhadap agama dan pernyataan dalam aktivitas sosial adalah faktor utama dalam membentuk toleransi. Faktor lain termasuk pendidikan agama, peranan pemimpin dakwah, konteks sosial dan politik. Dakwah tujuannya interaksi antara agama, keterbukaan kepada dialog, kesadaran terhadap akibat negatif, dan pengaruh budaya dan tradisi. Toleransi dalam dakwah adalah dinamik dalam bergantung kepada gabungan faktor-faktor ini. Usaha untuk menggalakkan toleransi dalam dakwah melibatkan kesadaran terhadap faktor-faktor ini dan penggunaan strategi yang sesuai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya saya akan membincangkan tentang kesan terhadap toleransi dakwah. Kesan terhadap toleransi dakwah dapat dilihat tergantung pada berbagai faktor, termasuk pesan dakwah itu sendiri, audiensnya, dan konteks sosial politik di mana dakwah tersebut disampaikan. Kesan yang boleh dilihat adalah berlakunya pendekatan toleransi. Jika dakwah disampaikan dengan cara inklusif, menghormati perbezaan dan mendorong berlakunya dialog antaragama, maka hal ini dapat meningkatkan toleransi akan masyarakat berbeza agama. Seterusnya, jika toleransi dalam berdakwah tidak dijalankan dengan baik, maka ia akan membawa pengaruh yang negatif. Hal ini kerana dakwah yang ekstrim, radikal ataupun intoleran dapat menggugat toleransi. Seterusnya, kesan toleransi dakwah adalah ia tidak dapat mempengaruhi masyarakat dengan baik. Hal ini kerana terkadang kesan dakwah tersebut mungkin tidak memiliki dampak yang signifikan terhadap toleransi jika mereka dianggap tidak relevan atau tidak selari dengan kehidupan sehari-hari masyarakat. Seterusnya adalah pro dan kontra terhadap toleransi dakwah. Toleransi dakwah dapat memberi kebebasan bersuara. Toleransi berdakwah menunjuk prinsip asas kebebasan bersuara, di mana ia membenarkan setiap individu untuk meluahkan kepercayaan, ideologi dan pendapat mereka tanpa rasa takut terhadap penapisan ataupun penganiayaan. Seterusnya, toleransi dakwah juga dapat membentuk pertumbuhan diri setiap dalam diri. Berdakwah boleh memberikan inspirasi dan memotivasikan individu untuk memperbaiki diri, mengembangkan rasa tujuan dan menjadi lebih belas kasihan dan empati. Namun begitu, jika toleransi dakwah disalahartikan, ia boleh bawa kepada intoleransi dan ekstremisme. Toleransi terhadap dakwah kadang-kadang boleh dieksploitasi oleh pelampau yang menggunakannya sebagai penutup untuk menyebarkan ucapan kebencian, mengasuh ganasan ataupun mempromosi ideologi radikal yang menjejaskan prinsip masyarakat yang adil dan aman. Selain itu, toleransi dakwah yang tidak disampaikan dengan cara betul akan menjurus berlakunya polarisasi dakwah. Kadang-kadang ia boleh menyumbang kepada polarisasi dan perpecahan dalam masyarakat. Polarisasi ini adalah terbentuknya banyaknya kumpulan-kumpulan. Kerana kumpulan berbeza ini mampu menyokong kepercayaan dan nilai-nilai yang bersanggah. Tidak sama antara satu sama lain. Jadi seterusnya kita balik pada apakah penyelesaian terhadap isu toleransi dakwah ini. Jadi ia melibatkan kepada pendekatan yang seimbang, menghormati hak kebebasan bicara dan beragama. Sambil juga kita kena memastikan perlindungan terhadap nilai-nilai kemanusiaan dan keharmonisan sosial. Pertama, penyelesaian yang dibuat adalah pendidikan dan kesedaran terhadap agama. Meningkatkan pendidikan dan kesedaran masyarakat tentang pentingnya toleransi, keagamaan dan perhargaan terhadap perbezaan mampu untuk mengurangkan salah faham antara agama. Seterusnya, adanya
pelaksanaan dialog antara agama ataupun antara budaya. Menolong di mana ia mendorong dialog terbuka antara berbagai kelompok agama dan budaya dengan tujuan untuk membangun persefahaman bersama, meredakan ketegangan antara dua pihak dan mencari titik persamaan yang dapat membantu menyelesaikan perselisihan dengan baik. Seterusnya melaksanakan penguasaan media. Menerapkan penguasaan media yang bijaksana untuk menghindari penyebaran pesan yang merugikan dan ekstremis. Sebarang unsur yang dilihat dapat membawa kepada konflik hendaklah disekat dan akaun media sosial yang membawa unsur negatif ini dihentikan. Jadi kesimpulannya, kesan terhadap teroris dakwah dapat beroperasi tergantung pada banyak faktor, termasuk cara pesan disampaikan, audiensnya dalam konteks sosio-politik. Penting bagi para pendakwah untuk memahami dampak potensi daripada pesan mereka dan berusaha untuk mempromosikan toleransi, pemahaman dan kerukunan antara umat beragama. Sekian, terima kasih.